Kedamtang Therepo niphai 9 arni Manja Press Club akongchunbang Mongol Sing Ingti pen jalinsi Manja pherangke abitung atum pen hem me kechodet ahemtun Dhansiri constituency keparlopon Bhim Ingti arong amekar Amor Sing Teron ahem kecho asang kerap kapajirdam. Kedamtang There niphai 8 arni alanglitum hem me kechopidet ajoine kecho move kejun move lapuson akesung nangdokoklo. Lason apor ahut Manja Press Club apherangke kongchunbang Mongol Sing Ingti lapen ari sangho atum humri dam pen masap sovet setame kecho asang kerap pajirdamlo. Si kesung kephodet amatsi ke hormu hai chenam damjuilo, ting keplang plang ni setame avedetlo. Lasi Manja Press Club ahin pen kerap abang nangpilo lasi la EM aphanta choningrilo, ting keplang plang ni aphan nangkerapji aphansi choningrilo. Lasi kecho, pining kecho aphan nang dokok phole kesu aphan avedetlo. Lasi kasu phole setame avedetlo, lasi ajat hormu setame eson sonni hormu dan setame ikdetlo. Lapen anparta kesung kepho Teron hem ahemtun atum aphan Karbi Anglong kethe keding lapen man kedo KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok local MAC atum pen bangso kesung kepho ahem atum aphan kerap pajirvek tha pusi Manja Press Club abitung atum pen Manja Press Club kongchunbang Mongol Sing Ingti pen ningje. Puthak nelitum na ada Dimaklong anang humri pen nangtheklongsi ningduk tekangpiklo. Laso ningduk tekang si tumi nelitum rap tekang, menmen rap tekang thekthedet ajok pen pini nelitum Manja Press Club abitung chingvai chingsai, pidap chingvai chingsai si neli General Secretary pen alanglitum aphan than pare pen alanglitum members atum do-an setame nangkroidun pen nelitum labangso Teron hem asor la Komol Teron, Amor Teron, Amor Teron ahem nelitum abang thangpi pajir move setame la hithi rui kechoji aphan nelitum sang kenangsot la necessary hormu kenangsot pusi nelitum lin 50 asang nangpajir aphan vanglo, lapen thektekang longlo, lapen nelitum dak nang kevang pen ako thektekang long ma lalo. Alanglitum kave thektik apotsi pini lapuson lo jo, kechotun chodangji aphanta konatsi chotun nangpo ma lapu-an lo jo, lasi ningduk parpiklo, lasi ako komane ning keme abangphu jongsi kerapji dothulang pulote alanglitum aphan ting keplang plang ni kerap pi, kerap kepi kepajirvi aphansi nelitum Press Club ahin pen setame, Manja Press Club ahin pen setame kachiningri pi padoponlo lasi. News report, Karbi Anglong Live.